Ӧӧркі Чӧптің тоғызынҷы сессиязында ӱзӱрерге 17 сурығ сығарылған. Ӧӧркі Чӧптің кнезь орынҷызына социальнай сурығларҷа паза хазых киреенҷе комитеттің кнезі Евгений Молостов чарадыл парған. Пір чыл пазынаң Хакасияда кізі правозы ӱчӱн нандырығлығ кізі турғызылды. Наа чыл алнында пу орын ӱчӱн читі кізі, кӧрік айында 10 кізі кӱрезіг апарған. Че депутаттар кӧбізі ӱннең Андрей Шулбаевты иң килістіре санабысханнар. Москвада даа аны сах андох чарадыбысханнар. Депутаттар алнында ол чонны турыстығ арачылирға молҷағ пиріп, тоғызына кірігбісті. Москвадаң Москалькова аны турғызыбысхан, и пӱӱн ол присяга алып алған пістің Ӧӧркі Чӧптің депутаттарының алнында. Мин сағынчам, ол чиит кізі, аның ӱчӱн мына пу аар тоғыс, аар тоғыс. Ол аннаң сіденер тоғынарға, пілізі аның пар, ол юрист образование хоостар, пістің Хакасский университетте тоосхан. Тоғызынҷы сессияда имнег страхованиезінің чыындызы пылтырғы бюджет хоостыра сан пиріс иткен. Устағҷы Любовь Бурнакованың чооғынаң, чыындының парызы 2018 чылда 1 миллиард артинаң салковайға, алай ба 22 процентке ӧс парыбысхан. Имнег соонҷа 1 миллион азыра айланыс иділген. Тың ағырығ 1500 кізее кӱстіг технологиялығ полызығ пирілген. Пасха регионзар имненерге чӧрген кізі саны ӧспеен. Чонның имнеен ӱчӱн ахчазы лечебный учреждениелерзер килген, паза, ниме, андағ редкий ағырығларға компенсация им ӱчӱн полған, паза ремонт медицинского оборудования, а пістің медицинское оборудование ам илееде аарлығ, ремонт андағ аарлығ, расходный материал аарлығ. Республикадағы имнег туразын на тирендірерге 1 миллиард артинаң, имҷілерге чурталарға 8 миллион хорадылған. Хазых кирее ирткен чылда тиксі 3 миллиард чарым позыдылған. Пу паза пасха даа саннар адалған республиканың пылтырғы бюджедінің ӱзӱрии тузында. Финанстар министрінің чооғынаң, Хакасия парызы 8 миллиардча салковайға ӧскен. Улуғ туста Ӧӧркі Чӧптің бюджетчі комитедінің кнезі хара тас паза алтын аныҷаң пірігістердең албын хомай чыылча тіп таныхтаан. Паза пістің ағыстың тайғы узурылча, ағыс парча пасха чирзер, че налогтар поступлениезі кӧмес. Аның ӱчӱн чахығ пирдібіс ам правительствоға фискальный органнардаң паза, ниме, полициядаң хада олар тоғынзыннар, и, ниме, пістің бюджетті чахсы пополнять ползыннар. Резерв илееде кӧп, онҷа миллиард читіріп, пістің бюджетсер парбинча, аннаңар чахсы тоғыныбысса, пістің бюджетке ниик арах полар. Ӧӧркі Чӧптің кнезі мының алнындағы правительство уғаа кӧп тоғыс ит салған, че наа ӱлгӱ ол тоғысты тохтатпин узарт сыххан теен. Иди Хакасия 12 федеральный проектке кіріп алған. 49 региональный проект тимнеен, паспорт тимнеен. 42 проект, а 15 проекттар олар толдырарлар пу чылда. Кирек прай кӱс саларға, торгтаң прай иртірібізерге, аукцион аны иртірібізерге, пӱдірібізерге, и декабрь айда ол объекттарны прай акт хоостыра холға пирібізерге. Че сағыстарны толдырып салбаза, республика ахчаны айландырарға килізер, аннаңар чапчаң паза чӧптіг хайынарға кирек.